Hismóirí tá an agus sa fáistí tá anna bhrónarm go bhfuil talcaisteach díanach feibanna le maríomhre an sin ar maidin. Tásúla go bhfuil an beo inis beidir gur féidir le daoine aráilm mátá si beo agus rain comments a chuiristeach. If you're seeing me now, tá mar rút ag rá go gcíonn si mé buchas i dia agus tá anna bhrónarm muintear rút talcaisteach comá agus iad fécinn tá anna bhrónarm. Very apologies for the delays. Aaron ní bhacha ag talcaisteach muintear Ashley talcaisteach inis agus reinfád daoine. So breilm muintear Maria talcaisteach comá na mútóirí isteach ala hapig ar maidin agus buchas Steve. Ní lis gom cén fáin nach bhfuil an video ag obair ag art ar maríomhre Haid Fiona Maloney agus de gachtainine sa tíg an sin sa bhaile. Ná déna mis darúd seo ar séú seachtain den Tiono ar líne agus beo an seo ar Facebook. Beirlinn ar fad a bheith ar scoil. Ruán agus taigan seo deir siad agus tá Osraí de iscint. Agus ik should be gone in Jacker Tachtar na Tachtarty. If I don't call out your name, apologies. Tá sé be gone in níos Jacker on Slí Shaw. Tá anna cuid crunne Zoom búla le céile ar siúl ag páistí le na múntóirí agus le na céile I rinne seachtaine. Just like to remind you of a few of the rules agus má tá mami agus daddy ag éisteach tá sé táchtach cosúla na crunne Zoom go bhfuil mami agus daddy ag déanamh. Targadí an scáilán, isteachadí hiomra, bíag léasta I gceart, bí an am den rang, nó den cruinú, bíag sé ag obair I gceart fé mar bacordód, agus ná habar nó ná scuig éon rud riamh, ná bhfuil éon duine eile agsú leis. So never ever write anything or say anything during a Zoom meeting that isn't acceptable to anybody around you that you wouldn't do on a normal day in school. Ach tána crunne Zoom ag dolarráid go chúntaach tá míad anna bhaocht na múntóirí den méid obair ar fad atá siad de chuiristeach agus a cúnamh dé be míad in ann leanúint a ráig le sin. Tá múntear Maria tí istigh, tá Lily agus Donal de Puir istigh, tá muintear I Lorcán istigh, Sinead Mooney Larkin istigh, Durin agus Cahill ó Dúlána, Diana Delaney an sin istigh, tá Nóra ní Ráilig, agus na leids stóca ag fécant, tá Jack agus Ben ó Helene ag fécant, tá muintear Sylvia istigh, tá Sophie agus Ari ní Óldán an seo, tá David Devine ag fécant, agus ní lis chun cadíon an sin an múntóirí, tá arm fón, tá súla gur féidir libh mé éiscint go fóil ní lis chun cadíon mise. Ach leanna mé aráig a réanos, tá anna cuid breléhananta na léhananta seo, so tá mé gurí tacht ar na breléhananta an seo ar leadan, agus tá mé chun tosnú ar an tá cadíon mé an sin a bhúntóirí sin é, tá sé gobar I gceart arís, tá súla go bhfuil anna chuid gáirí ar siúd an na 5 minute technúla seo. So Tom chun tosnú an tartan sicáte nó cúpla seachtain ó hain ar an géad lá bealtaine mar bhí feibegain an tartan sicáte, so brelá honna déanaach don na daoine seo ar fad. Bhí saimhní coníile agus Willow Price bhí idir éondiaag agus sédiaag ar an géad lá bealtaine. Ar an daran na lá bealtaine bhí Matthew ó Doherty, agus tucha mé arás chuig na breléhananta in isciúla. Ó héad just ó héamh an príomhród atá ar siúl an tachtain seo, ná déana mis darú go bhfuil rib beo ar siúl, seachtain ón ine, an saharn agus an dánach. Agus tá míad ag súil go mór le sin, tá anobair chuiristeach ag cuiste rib beo na scoile agus tá míad anna bhaochtdóibh, agus ná déan darúd go ri ar líne a bheith I gceist. Beidh tú ag déanamh do ré ón maile agus ag chuiristeach do chuid do ann agus I cinú go bhfuil píosa sport a bheith goin idir ine an fethedó lá agus dánach an fethe séú bonam an fethe ceathrú lá de bhí bealtaine agus táimid ag súil go mór leis. Tá is a goin go bhfuil ár garda atá a míon ag ré
Gomín siad gach seachtain amó agus gomedis amó an tachtain seo ag ré in áhaistún na Stoney for den decé amán sin. Tá mí géirí ar bhain in na daine ar sin ar fad talín agus bheith ag ré a ríis. Tá an scáilán ar eis gobar so raimid ar eis go dtí na bre léhananta. So céimiid an seo ar an darna lá de bhí bealtainna bhí Matthew ó dohartaigh bhí sé néimlíon díis. Bhí líamódír fion ó príomh líamódír bhí sé tríomhlíonna díag déagóir eile ar an tríú lá de bhí bealtainna. Bhí fion ó príomh de bara bhí agus bhí eile de bháil ar an gúigú lá bhí siad 8 mbliana díis agus 7 mbliana díis. Bhí Rúan McGuinness mac éangus a ceapan gur luamar é sin ana féin. Bhí sé 9 mbliana díis ar an 6 lá agus bhí Georgianí Bhurí bhí si 6 mbliana díis ar an 6 lá comá. Bhí Mia Rose Parazzi bhí si 10 mbliana díis ar an 8 lá de bhí bealtainna. Bhí Hannah Purcell bhí si 9 mbliana díis ar an 9. Bhí Conor O'Quinn agus Seamus O'Carrig bhí idir siúd 6 mbliana díis agus 3 mbliana díog a rís déagóir eile i rang sé ar an 9 lá de bhí bealtainna. Bhí Ewan ó Bulgúr agus bhí de Puir. Bhí Ewan Bulgúr Bránam bhí sé 8 mbliana díis ar an 10 lá. Bhí de Puir agus Grace ní Bharacú agus Ruairi ó Henricháin bhí breléhananta cosisiúd. Bhí 1 mbliana díog díis. Bhí Grace 6 mbliana agus bhí Ruairi ó Henricháin 2 mbliana díog díis ar an darna lá agus comáile sin darnóin bhí Jamie de Cnoc luamar é seo an tachtain Chicago bhí sé 3 mbliana díog díis. Déagóir mór eile i dtí Múntóir Silvia agus i rang Múntóir Brian ar an darna lá díog. An sin tá go mí go dtí iné agus cadín sár felladóir i rang sé Emily Vorga bhí si 2 mbliana díog díis iné agus bhí Éva ní Chuin bhí si 2 mbliana díog díis comá iné i rang Múntóir Silvia. So cá gardagus den mert a gcuibse agus níl éon bre lá sa scoil inniuh. Tucha míad an sin go dtí na bre léhananta atá tax na léhananta atá roin. Do lí ó leabhar foileáin i rang Múntóir Deirdre beag lí 7 mbliana díis amárach beag Seamus ó Dálaigh i rang Múntóir Fiona beag sé 10 mbliana díis arú ar an 6 lá díog. Beag Charlie McAvard beag sé 7 mbliana ar an 6 lá díog. Beag Sean ó Carrig ó Hógáin beag sé 2 mbliana díog díis i rang Múntóir Silvia ar an 9 lá díog. Beag Roisin Bass beag si 2 mbliana díog díis peladóir úntaach eile i rang Múntóir Maria T. Beag si 2 mbliana díog díis ar an 10 lá agus beag Éva ní Archarig beag si siúd i rang Múntóir Niall beag si 1 mbliana díog díis. Hai Éva so le gon gúil gachtainna go má agus an sin Hugh ó Bulgúr sin brela eile sa tic sin beag Hugh 6 mbliana tá sé rang Múntóir Roots na níán bheoga beag sé 6 mbliana díis ar an 21 lá agus faoi ara seachtain ó inniuh beag Jack ó Rónáin beag sé siúd 2 mbliana díog díis agus tá Jack i rang Múntóir Maria T. So cógardagus Jack agus siniad na bre léhananta an tachtain seo na cíine tá imethe agus na cín a bheith ag obair an tachtain sicúin. Tá bránam tá méra an bháistear mar Amadán sa slí. So tá mé chun é a bhóga rís súlagam gúil sé seo ag obair cearcolóir. Fecha míad ar na daine tá stíg tá JJ agus rion ó fógartaigh istíg tá daine i dig Divine ag féchan tá Maya agus Célan Bambrick ag féchan tá Iarla O'Reilly istigan seo tá Lauren agus Éimion seo tá Holly agus Emmett ní Gowan ag féchant tá Linda O'Leary agus Pedro natá sa tig sin ag féchant isteach comá tá Anya de Galí ag féchant isteach ó chuntas blána Galway bránam sin múntar Anya ag féchant isteach. Tá Ruairi Éva Alton ó Henricáin, Amy de Bháil ag féchant
Tá Miriam de Borca an oberdientig Miriam tá Ellen de Borca fichant an seo agus míle buchas Miriam den ober fad agus an pictóí deasa curach suas le seachtain inuas tá Robard O'Brien istig tá Lyndon ní Coffig duine an sinnig fichant chifra agus carach oléire darnáin ag fichant tá Lind Aaron agus Dylan ó Coffig an seo agus tá Múntar Michelle istig dar si ní féidir an sin íanamh tá míad chuna na bútóirí a lua i gceann cúpla nómad an seo dos na comórta si. So tá mé contact go sin ach sar gan enim seo tá chun cógáirdeacha speisialta ará ó Gaelscoil Osraí de bhein anna speisialta caramór na Gaelscoile agus sinní áine ní glyn agus neidir an raibh Tishmóirí agus múntóirí a géisteach le Morning Ireland maidin ach do bhronnach dúis anna speisialta fad áine ní glyn a bhílinn sa scoil go minic agus an dúis a bhór sí láiriad na nóg cílíonn sé sin gurbí an fille is táchtaí do fáistí agus do gríne óga in éireann an bhliain seo agus tréas límí go mór na áine agus just mar trí beag maidin seo dáin a scríg áine le déanaí agus cíigh na múntóirí agus nóig na múntóirí rud a dúirt mis an seo cúpla seachtain ó hin frás a álann ó bhí hall ó mar a hertig dúiseacht le dúrthacht le breacha an lé éiríonn tú ag tús na maidine lán de fuineh agus seo do bhí hall ó mar a hertig i d deir a luigh an manna seo a cheanamháthar an léit seo i mína Márta fethe agus seo an dáin. Sláíonn na léhananta isteachas amach as a chéide. Gan lipéad luam ná ine is ní adarsa an éonniuh nó amárach é. Gléasam mé héin le dollar Zoom mar a dhéana máiste maidin le dollar hiúlóid 2 kiloméadar ón tacht. Gléasam mé féin le leiscéal a thuirtam féin gléasa. Ní fada go méid méid do mud léasa féin chun an brúscar a chur amach nó chun córá a bheith agam lom féin sa scáthán. Ní fada go méid mé ag léasa bronam, siúlam ó cheomra go seomra. Tarníim cúm leabhrán telf. Sílam go nehaníim tidal nó údar ach neidir léig mé riamh. Chláiríim sa seomra sí. Casam lehanach inig lehannig. Siar a ríis gan tús gan túram a gom cadatá léite a gom. Cahamúan an leabhar. Neadam os cór an riomhre. Tá dáin an sin áit éigean ach go bhfuil na focail róte ina gnapáin scaoil sa bharna sin idir bun na scábhóg agus bar an bhuilig. Agus sin árán deas le áine chuirigh mé ar leithan Facebook na scoile inniu bheith agus roinne míad le bheith ach tá dáanta úntacha scríte ag páistí ár scoilne agus pictúrí dianta agus tá ag tacha go dtíon pointe seo drumráil inis ní léon drumráil a gom ar an riomhre béidir gur bhacha chuideagaibh go bhfuil na bútóirí chura suas hena féin ar siomhidir líon na scoile agus ar leithan Facebook. Ach tá chun dul tríd na bútóirí os na níán bheoga suas go dtí ranga sé inis. Agus seo iad na bútóirí de heachtainna dó agus be dearmháin €10 á fáilt ag gceachtainna aá an seo. Tá mbeidh tosnú leis na níán beoga. Tá mbeidh fiocant ar fictúr álann do ribbeo agus póstéir a dhéon gráineaní bhar acu cógáird agus gráine agus ceann eile úntaach le churann deas istí gan dianta ag Tomás McGowan. So sinníad na bútóirí rang níán beoga múntóir rút gráineaní bhar acu agus Tomás McGowan. In rang bheoga níán bheoga múntóir máise, bhí póstéir álann ó Darren Farrelly agus pictúr de Darren leis an póstéir agus chuir mé suas an pictúr eile don póstéir níos déanaí. So sinní an bútóir é rang múntóir máise. Ir sna níán bheoga le rang múntóir Maria tá 2 póstéir álann an seo sédaoine bhar acu
an virtual fun run ribio Corresus exedi ni Veracu an ober déanta leis an gaan sin agus ceann eile le MJ ó Marachu ribio 10 km fehe agus gacrod curtha isteach ann. Ins na níán mhóra le rang Montgomeria a rís Montgomeria D an bua an sin ag fia ní gálig sa rang sin agus cógáard agus fia. Sa níán mhóra rang Montóirí Deirdre agus Síle tá Don Allen curtha isteach ag Anna ní Cormac agus léigh mé amach an ceann sin más féidir lom. We are all missing school, but Ribio is cool. So let's all give it a hand. Let's all give it a go and let the happy times flow. Sin an ceann atá ag Anna ní Cormac maithú Anna tá sé sin go húntaach. Rang a héan, Múntóir Michelle agus Líslas, de bhuaig pia ní Vaca, de bhuaig pia an sin an dúis, don testas is fearr an rang sin agus taisa gon go raibh an job ag Múntóir Michelle agus Líslas, agus anna chuid postéirí feite isteach cá, agus cíam an ceann a bhuaig agus ní cuinom an enam ní sé scríte gom chuir mé sin isteach i gceann cúpla nómad agus tuca mé ar eis chuige sin ach tá bawa báistí 10 istí gan ribio fehe 3K 5K 10K agus dearn sé cuinig da achar so sin cuinig de spás is tóca agus fan sábháilta agus tá buggies agus cacod istí gan sin. Mé Múntóir Michelle beidir go bhéad fá arálim céirbh an bútóir a bhí an sin just an enim sin don bóstéir. Rangadó Múntóir Cuimhe a rís tá ceann 10 istí gom agus níl an enim chuiristeach gom ach dar sé ribio fehe Gaelscoil Osraí finish virtual fun run agus ceann eile ag Múntóir Ashley tá is gom ceapam go ruáin mac éangas a bhuaig an ceann sin i rang Múntóir Ashley rang a dó. I rang a 3 Múntóir Conor agus Nicholas tá ceann den na postéirí a bhuaig is le Emma Nicowan agus an darna ceann Marceline Rose a bhuaig an ceann eile hí gá fóstéir úntaach an sin agus dear Múntóir Michelle an sin gur líse ní glyn a bhuaig an dúis in árang. Tá Don Allen a gom an seo a bhuaig i rang Múntóir Nicholas agus Múntóir Conor rang a 3 sinné an Don running le siafra ní choníile agus tan chunin ceansa a léamh amach. Running. With coronavirus here, we can't go out, I fear. We can't do the ribio, which is bad enough. We can do it on our own with no reason to groan. We run up and down and all around, spotting beautiful butterflies flying above the ground. We're having such fun in the afternoon sun. I'm running on my own and it's great to be alone. Tá sé sin go hálann ar fád siafra maithú agus tá súla go bhfuil tú a gréis sús síos an cnoc an sin i d'obaráin óin agus i gra haide Múntóir Nicholas agus Múntóir Maria Breed agus iad am sa Ghardín. So témar aganis go dtí rang a 3 Múntóirí Derval agus Fiona agus an bútóir an seo den Don na taig ó Marachu agus is ceann tá mé géirí cuioineh ar an focail a rís atá anú go bhfuil na litricha le tús na línte agus siad an Don atá an seo ná ribio so na litricha na céad litricha dearann siad ribio agus dearann na línte running is great. It's good for your health. Try it yourself. Have fun while you're out. Being healthy is important. Everyone should try it. On with your runners and give it a go. So mahu padre go Maracu. Agus in sin tá postéir 10 dianta ribio fehe gá méidir idir a céile agus é sin dianta ag Seán ó Caháin a rís i rang a 3 Múntóir Derval agus Fiona. Témar aganis go dtí rang a 4 Múntóir Niall agus tá mig fecintar ceann sin Múntóir Deirdre ní bhríon dúirt si cóscóir a bhí ann i rang Múntóir Deirdre agus Síle agus gur Annie agus Ali a bhuaig agus tána pictóirí sin chur suas be me chur an tanim lotha. I rang Múntóir Niall tá postéir álan dianta ag bócail go bhfuil
an obair diantag mami ar an ribio cuma cahirirlach Christian Edish Mohori agus sinné Padraig ó Mailón agus an job dianta ag Padraig ar a fóstéir tá Eicleán ann le Benner Murray ar an cógardagus dearann sé rinne tú an 3K agus tá Van Des ó feic sé des Van mar sin a bheith péinteáilte againn le ribio bio funrun agus é sin dianta ag Padraig ó Mailón agus sin an testas tá bronam agus is bannam an testas sin atá dianta is testas ar nóin do rang a cahar cuaig agus a sé. Agus a rang múntar nail an bútar den dáin ceann anías dianta ar fad der sé virtual bio crouching on the start line like a cheetah ready to pounce, palms sweaty, feet twitchy, heart pounding, waiting anxiously for the starting gun. Now all the training is done. 10K, 5K, 3K run. Prizes and medals on the line. Oh, this will be so much fun. But now lockdown is here. It will be quite strange for us this year. A virtual run. Oh, so much fun. Make sure to join us, everyone. Agus é sin scríte ag Ruairi ó Hainagáin agus an iirecht choristeach maithú Ruairi an sin. So rang a cahar múntar Cormac seo an dáin. Éimeann ó Murachú rang a cahar múntar Cormac. The ribio is coming, so we have to start running. The schools are shut and we have to stay put. It's a virtual run this year, so we won't hear any cheers. The master will be on Skype, organising things just right. Nether. It's easy to exercise during lockdown. You can even do Joe Wicks in your dressing gown. I can't wait for the ribio. It's going to be some show. Agus mahu éimeann ó Murachú piece of sport, agus piece of green istigan sin, agus an testas eile ón rang sin ná ó Maya Bambrick ceann anías le camach testas ri bronta ar an anim ribio agus ribio fehe leis. Raime a raigan is go dtí ranga cuaig múntarí Nessa agus Maria T. agus tá istigan sin tá dúis ag dul an sin a rís tá hastas agus tá sé ag dul thar an teoran go dtí cúnta Hebridáin tá sé dul go jóla ní chumín ceapan I maile an garí an sin so maithú jóla agus cógardagus agus tá míid taca inis go dtí ranga sé múntar Sylvia agus dearann an ceann seo is ceann béarla é tá sé a rud ag an difriúil maiall a ribio ach sin go bre agus an ceann seo dianta ag Emmet ní Éileán agus tá sé marall ar an cócaráil agus an bácáil ar fad atá arsúil againn so dearann sé Cocoa Ripple Ring agus tá sé déanamh an master ocracanis. This Cocoa Ripple Ring is my favourite cake. My mamo gave the recipe to me for my brother's sake. It's his favourite too and it's great to make since I get to bake this cake This cake may seem like a dessert, a treat, but no sugar is put in. It's honey that makes it sweet. The dry ingredients are put in by sifting. Once all the ingredients are in, don't forget the beating. I make this cake since my mamo can't come, but it is a lot of fun to make it. I hope when all of this is finally over, my mamo will make her famous Cocoa Ripple Ring cake for us again. Agus beidir emme go nénig tus a ceann dé comma agus tam cinnte go meid si anna hásta le sin. Agus faoihearra tá míad ag rang a sé agus tá testas álan déanta a ríomhara feite an sin ó príomh ní Anagáin dar sé ribio fehe ris sprí Gaelscoil Osraí sár iirecht maithú spástan anim dúláán tapa dúisina 10 míle agus piece of sport atá an sin. Agus an sin tá Don ón mútór an seo Lucas O'Neill tá sé dúradh takeísteach chum ó mútór Sylvia agus dearann sé ribio running for fun to raise some money. Hundreds of people here to run as fast as a bunny. All of the feet hitting the floor. It'll be fun to complete, I'm quite sure.
To build a new playground, the money will go with joy all around and the colours will glow. Ribio is its name, but it won't be on this year. COVID-19 is to blame, but we won't have any fear. Agus mahulu cos, agus just cartu biogawan in shin, tan tarigid egdol, con tradtime.ie a canuck agus bemidi kaintidiv a vuntori clar nu a kiol, don skull fad agus tamid exul gomurlish. Tamid takagudi an rang jarnuk, agus shin rang a she muntor brian agus capum, gunnian toig muntor brian on goil sar, law of screen or dienta egan gadin shaw. Amy ni voraku ata an don buite eke, do rang a she muntor brian, agus dershe the Ribio 2020. It's a virtual race this year, so the teachers don't have to fear. Whether it's the 3, 5 or 10k you do, it's a pity there won't be any treats waiting for you. As the children run up and down, there is no need for stewards all around town. The scooters and bikes will have more space and they can even go at their own pace. You won't have to rise early in the morning. It's up to you when you do the recording. I'm looking forward to the Ribio this year. It's something different that will make everyone cheer. Agus tá sé sin arouse fad Amy Mahu. Agus fuiara tá on testas orang munto brian. Agus der sé rodana hátuk egan dera agus tá an enemy carcursus egan master tá me koné cartu ach is sorda o macha capam an darna douche si tig sin a vuig agus der sé 3k 5k 10k Ribio virtual fun run 2020 scarha le chéile an sin mana anias fad Ribio virtual fun run fehe in memory of Michael O'Grady for PSPA ó Gaelscoil Osraí agus ná den darúd go bhfuil midig bailú agad the PSPA Ireland agus tá sé I gcuine Michael O'Grady agus cintu go bhfuil midig déanamh arníhil dó an príomhrod ná go mé gach duine ag siúl nu ag ré an deire seachtain sicuin agus tá súlagain go gíimiid anachid amanta ag tachtasteach ó bhams ó dads mar dúirt mé le na mams agus dads an tachtain sicáte. Don't forget you can do the 3k with your páistí céadród maidin ú éon gur bhaileat ar an deire seachtain, and then you can go out and do the 5k, the 10k or even the 10 mile ar an deire seachtain. By the way, a bhuntóirí agus bhams agus dads, some of our moms, lots of our moms and dads are Muntori. We're going to have a special douche this year for Muntori. So any Muntor who wants to come in, they're going to have to let us know they're a Muntor, and we'll have a special prize for the Muntori who are running in the 5k race on Dara Seachtain Sicuin. So tá súlagan master piece of crack a bheith a gom le sin a tais a gom go méid an bua ag Muntor síla or an agus beidir cúpléide sa scoil ach déanamid arníhil a rianos agus íorscoláirí fecim cúpla íorscoláire ag fiocant an seo tá súlagom go méid siad ag ghlach apart comá. Now tá rugbeag go bháin eile agus ná den darúd a rís na bútóirí sin fad tá siad ar osraí.com agus beag an link nu an nasc chuige sin tá sé thuas ar Facebook hena féin ach beag an máster a cheola amach ar a leidní inniuh onas go bhfuil Instagram ar fáil go bhfuil siad ann agus darnóin beag tá sé beag fiocant ar díon an bháster an sin héit an fón sios agus an tachtain ná den darú go méid na darabháin ó Ken's Books a cheola amach for méid cúpla greengraph álan an sin ó bhaintú I leanár agus ó ruúí ó dí agus ó siúní chéalaí le na darabháin a bhfuair siad. So tuair pic beag don darabháin a gut agus seolaráige agus chuirmid túsa don tachtain sicuin. So rud amháin éire agus bhí múntóráine ag iúí go luúhan é seo ar maidin atá anhachtach agus sé sin go bhfuil lá náisiúnta líníochta National Drawing Day ar siúl an saharann seo agus seo an comórtas den tachtain sicuin.
This is our Comórtas, our competition for the next week. National Drawing Day tá Comórtas síos sa Currasuas lehanach on Butler Gallery agus lehanach on National Art Gallery. So if we go to the Facebook pages for National Art Gallery and for the Butler Gallery here, Igil Cunnig, you can do the competitions. The one for Butler Gallery is a really nice competition. There's a beautiful picture by Paul Henry of St. Mary's and the Town Hall, and you can fill that in. Is féidir leat rathú isteach agus curisteach gotí on Butler Gallery agus beag dúisina a cosisiúd ach má cuireann tú an picture céanna cúna beag sé stíg Comórtas an tatan sicúin. By the way, fuair anachid picturí testa sí dáanta tá míad anmhaíoch de gach ile ceann a bhfuair anachid aá Currasuas lehanach Facebook radio agus curig an máster an mé go féidir lom lehanach Facebook na scoile comá. So seol na picturí sin seol iad go dtí múntóir Anya at osraí.com, AINE at osraí.com, agus beag múntóir Anya ag tuairteach na dúisina dos na Comórtasí sin an tatan sicúin. So sinné ceapam a fáistí tá súla go goisi ag buin tainmh as gacrad sáile beag agus tá múntóir Anya tá scéal últach an seo beag láiriad na nóg í féin Anya ní glín beag si tacht go dtí an scoil an téarma seo. Ná ní bheith si istigh sa scoil ach beag si ag obair le ranga 5 agus 6 an téarma seo ag déanamh filíocht a chur le chéile. Agus an ábhar sin i cainte le páistí ranga 6 atá istigh hí crinú ag múntóir Brian ag múntóir Sylvia ag múntóir na Clás agus a gom féin i rinne seachtaine agus tá planana deasa a bhain le hagrodí deasa a bheith ar siúl ag ranga 6 an téarma seo beag obair Anya ní glín istigh an seo be míad ag obair beidir ar leabhar a chur le chéile an deiscéal ná go méid na chudíos libh a fáistí laistigh de hachtanú go tá an pictúr dó feite ag múntóir Brian agus ag múntóir Sylvia agus beag siad ag tapcúin go luath agus ag dul amach cuaid. Tá mé géirí gléachach cuidan na daine atá istigh an seo muna dhéanam mes le seo a ríis tá daine ar dig Eléní Gaire ag féchant muintrú í Gaire tá duine i dig Tracy ní rion tá siad ag gra hain idir in sin Noah is tóca atá ag gra hailín agus níl an run seo ag obair an máster na comments atá ag teachtasteach so tá brónar nach bhfuil deise gom iad léach amach. Má tá tuismóirí if moms and dads would like to stay here, ná den darúd téigi aigenis go dtí RTE Homeschool Hub cógádagus bhuair de múntóir méh mí lein a bhí ar Homeschool Hub 2 uair le seachtain na nuas lena Madra Penny agus an obair ar siúlacha siúd. Téir go dtí an Homeschool Hub ná den darúd a bheith ag dul go dtí cúla cethir ar scoil gach ile maidin óna de go dtí na lethúir treise de tá an Gaeilge go húntaach tá an ólaíocht an mata an béarla an Gaeilge gacrad atá siad ag déanamh tá sé ar tá bran an níl béarla ar siúlacha ach tá gacrad eile ar siúlacha ar cúla cethir ar scoil ná den darúd go bhfuil Jowigs an ar maidin ach go hana speisialta ar men i gcéil chunig an seo tá Donna Dunn ag a cúig treise dóiag beag si ag léint timp le háte dhéanamar an seo in árdaige cúpla lá agus tá sé arás ar fad óga yoga fós a currodí suas inglailge PC álanna ar fad agus fáistí agus a hismóí agus a bhúntóirí fuair mé cúpla nasc maialar PC das mindfulness chuig mé timp é sios amach iad sin amach neomh ar email agus beag siad a gcuibh agus tá siad in Gaeilge agus tá siad go hálann ar fad chun faoisimh agus teis a thuairtúin. So, moms and dads, I'm going to switch to Béarla for a little while. We would like a couple of messages to get through to you again this week, and it's really, really important that we say these things to you. And those are that we realise that things are difficult and maybe getting a little bit more difficult at home in terms of your work structures,
Some of you will have to return to your workplaces next week, and that may be quite difficult to negotiate, and may be difficult to negotiate how your children are cared for at home. And we appreciate that things aren't going to be easy. So we will understand fully every Montori, and again we stress this word, the work that the Montori are sending out to you, that they're sending is simply a menu of the things that they would like you to do if you feel you have the time. In terms of the work that you do online, taking part in Zoom meetings and your children taking part, again, if it suits you and it suits your child, that's fine. If it doesn't, it doesn't. And we'd ask you please not to be getting stressed or worried about those things. A very important message, because it's come from a few people, in terms of your fear of children falling behind. We'd ask you not to make comparisons with what's going on in other schools. We're doing great work in our school, and we're doing things that aren't being done in other schools. I'm sure they wouldn't like to be compared to us. So we're all doing our best. I know that maybe there are some glitches yesterday and today with some of the school books that were available online. We're going to try and get on to some of the companies to make sure those problems are ironed out. We do still have a difficulty, and we're waiting for clear direction about some of the books that are still in school. We're getting mixed messages. The teachers will be in organising work next week. They are allowed to do that. But it appears to us that we are not allowed to ask you to come in and collect material. So we're looking at every possibility we can to get material to you, particularly down Saninon, Joganinon, Vora, Rangahian, Rangado. We know there are books that you have bought that maybe still are in school. If all comes to all, we will put them in the post to you and get them out to you. But we're doing our best to try and handle this as well as we can. We're coming up towards the month of June. We will not be doing the same amount of Osraí as we normally don't in Meath, but we hope we'll be doing our active weeks and lots of other interesting things that we can do. By the way, a little smíanamh for National Drawing Day and for Cursi Alina. I know in some schools you can do lots of virtual tours. I think there's a virtual tour of the National Gallery. I know the master was looking at a couple of virtual tours of the Louvre in Paris, and of I'm trying to remember the name, the Museum of Modern Art in New York, and the Guggenheim in New York have put up tours of their galleries, and they're very, very good and lovely to look at. So maybe have a look at those closer to home. Don't forget the Facebook pages of the Butler Gallery, of the National Craft Gallery, and places like the Hugh Lane Gallery in Dublin come up. So Nadir Umal Kesht again, Dina Oram. I'm going to try and get these comments up again, and I don't seem to be able to see them. If there's any question you would like to ask, don't forget that you can pop it in to us as an email at any time to your Montor. I think that you have most of their emails. If there's a problem, send an email to me at previda@osraí.com, the normal email that's sent out to you. And if there is any other question you have that we're not answering, send it in the normal ways, and we'll do our best to answer it for you. Rud Biogawan Dernak Hishmori, if there are technical problems with devices in your home, we do have a small fund for providing devices, providing laptops or other types of technology to houses. If you feel you really need it, please get in contact with me. Send me an e-fush or get in contact with your Montor, and they will let me know as quickly as possible, and we'll do what we can to help. The proceeds of Radio, by the way, as I said, going to our Clárciol, but we are hoping to spend some of the other Arrogate on Technolialt to spend it as we've been fundraising for during the year on Clórica Nua Electronica, on interactive electronic boards in some of our classes, and we'll hope to be telling you more about that in the coming weeks. So I'm not sure if there's anything I've forgotten. Avuntori, Mas Madiv, Efush to Kuristakum, Mata Eno, Gwillim Tris, Darud, Ayenav Janime Ear, Fekant Unshaw, on Rivera, Tom, Agiri Gakrod, Cludu, Kofada Agus Corfederdom, Nidolan der Muntomar Root Nachtolihi, Gukurmesus on Butor, Don post there
rang a héan in árang agus is siirse ní bhrin a bhuaig an ceann seo sin agus cuireadh nesús ar an